Sæl öll, ég heiti Sigrún og sálfrængur og núna í doktorsnámi hérna við HR að vinna að rannsókn á óútskýrðum líkamlegum einkennum. Ég ætla að segja ykkur bara stuttlega fyrst aðeins hvað verkefni snýst en svo ætla ég aðlega að segja ykkur aðeins frá því hvað þessu óútskýrðu einkenni eru og af hverju við erum að gera það sem við erum að gera. Rannsóknum mín heitir, það sem við erum að gera, heitir þróun og prófun á hugrænni atferlismeðferð við óútskýrðum einkennum sem að valda skertri vinnugetu. Og þetta samvinnuverkefni til rannsóknarhóps sem ég hluti af og virk starfsendurhæfingarsjóð. Hérna eru meðlimir rannsóknarhópsins. Við erum líka raunveru í samstarfi við rannsóknarhóp í Bretlandi sem er undir stjórn Pól Salkowskis, eins og okkar hóp. En hann að leiða þessi rannsóknarhóp innan IAPT verkefnisins í Bretlandi, en það stórt verkefni sem gengur út að auka aðgengja sálfræðiþjónustu. Verkefni mitt raunveru í tveimur liðum og annars vegar gengur það út á að skoða bara tíðni þessara óútskýrðu einkenna meðal fólks sem þarna starfsendurhæfingar á Íslandi. Og við munum skoða tengsl þessara einkenni við ýmsa sálfræðilega breytur, vinnutengda breytur, við sérst, getu eða færniskerðingu, við lyfjanotkun, notkun heilbrigðisþjónustu og samfélagslegan kostnað. Svo erum við að taka þátt í það að þróa og munum síðan aðlaga og þýða meðferðaprógram sem myndi útnefnast blönduð hugræn atferlismeðferð við óútskýrðum einkennum. Og ætlun okkar að þetta verði meðferður sem er hópmeðferð, auðvelt í framkvæmt, með mjög skýru uppbyggingu og verði hagkvæmt líka. Bara áður en ég svona til þess að útskýra þegar maður fer að tala óútskýrð einkenni þá veit fólk yfirleitt ekkert mikið hvað ræðir. Þetta eru einkenni sem mjög oft eru kölluð starfræn einkenni líka. Ég nota óútskýrð einkenni núna, það mismunandi hvað notað í fræðigreinum. Og ég nota óútskýrð einkenni af því að tala þetta dálítið vítt. En starfræn einkenni eða óútskýrð einkenni eru einkenni sem eiga sér engar þekktar líffræðilegar eða líkamlegar skýringar. Orsakirnar eru ekki þekktar. Og það þýðir að þetta er greint út frá einkennum og þú talar ekki um einkenni sé óútskýrt ef það getur skýrst af þekktum sjúkdómum, af líkamlegum þáttum sem fylgja geðröskunum eða af áhrifum lyfja eða vímuefnanotkunar. Það eru til mjög mörgum starfrænum heilkennum hefur verið lýst, þessi starfrænum til margar gerðir af þessum óútskýrðu einkennum og það eru til svona starfræna greiningar í flestum undirgreinum læknisfræðinnar. Dæmi um slíkar greiningar eru iðraólga, síþreita, vefjagigt, óútskýrðu brjóstverkir, fyrir tíðaspenna og þá erum við ekki að tala það sem að konur tala í daglegu lífi sem fyrir tíðaspennu og sem sagt þrálátir verkir. Óútskýrð einkenni eru skilgreinast og vítt. Við getum verið að tala einstaka frekar væg óútskýrð einkenni og allt upp í mjög mikinn fjölda margvíslar einkenna sem eru mjög alvarleg og hamla lífi fólks mikið. Og það sem flækir málið þegar maður að skoða þetta í fræðilegu samhengi, það ofboðslega margar skilgreiningar í gangi. Þannig þegar maður að skoða greinar, það mjög mismunandi hvort fólk sé að tala allan hópinn, allt frá mjög vægum, og taka með vægu einkenni líka, eða fólk sé bara að skoða hinn endan, þar sem einkennin eru mjög hamlandi og þau eru margvísleg. Það að sálfræðingur sé að tala meðferð við óútskýrðum líkamlegum einkennum veldur yfirleitt á mjög gjarnan ákveðnum misskilningi. Það spurningin sem maður fær yfirleitt. Er það fólk bara ímynda sér þetta? Og ég vil bara taka af allan vafa það. Óútskýrð líkamlegu einkenni, starfræn einkenni, eru mjög raunveruleg einkenni. Þau valda oft mikilli þjáningu og mikilli færniskerðingu hjá fólki. Og það að maður noti sálfræðileg skýringamódel eða aðferð sem takast á við þessi einkenni þýðir ekki á nokkurn hátt að þau séu uppgerð eða ímynduð eða einhvern hátt óraunveruleg. Það þýðir ekki heldur það að við notum sálfræðileg skýringamódel að það þýði að við höldum endilega öll svona einkenni eiga sér sálfræðilegar orsakir, einhvers konar bara komið þaðan. Það getur vel verið að finnist líkamlegir orsaka þættir í einhverjum eða jafnvel mörgum af þessum greiningum, eða starfnum greiningum á einhverjum tímapunkti.
En það sem við vitum þó mjög líklegt miðað við það sem hefur verið skoðað úr sálfræðilegum og læknisfræðilegum módelum að orsakir fyrir margum þessum einkenna eru væntanlega breytilega milli einstaklinga einhverju leyti og orsakast einhverju leyti af flóknu eða oft á tíðum af flóknu samspili milli sálfræðilegra og líffræðilegra þátta. Og það mismunandi milli einstaklinga hve miklu leyti sálfræðilegu og líffræðilegu þáttirnir hafa áhrif. Bara til að segja hratt, fara hratt fyrir sögu, að þetta ofboðslega algengt vandamál, miklu algengar maður heldur. Og þetta pínulítið falið. Maður tala með erlendir rannsóknir oftast að finna svona þriðjung fólks sem bara mætur á heilsugæslustöðina. Við erum að tala sko, milli 15 og 30% af öllum sko læknistímum fari í þetta. Og þegar út komin upp í sérfræðiþjónustu, reyndar í aðeins kerfin sem og aðeins ólík íslenska kerfinu, að þá ertu komin með svona umþabil helming, frá þriðjung upp í 2/3, þannig að þetta mjög algengt. Og notandi frekar, hérna í Danmörku, frekar þröngaskilgreiningu, þar sem bara tala alvarlega endan, verður samt að fá 17% af heilsugæslusjúklingum. Við vitum afskalflega lítið tíðnisra vanda á Íslandi, mjög lítið. Við vitum að þetta tengist mjög mikið skertri getu til að taka þátt í daglegu lífi og vanlíðan. Og við vitum að margir hafa frekar krónísk vandamál. Það hátt hlutfall fólk, sérstaklega út, ekki endilega hátt hlutfall fólk sem bara með einstaka væga einkenni, en leiðut komið meiri fjölda einkenna, þá komið orðið mjög algengt að fólk sé með þetta til lengri tíma. Já, sömu leiðis líka mjög algengt að fólk upplifi þessast aðra geðraskanir, það geti greinst með aðra geðraskanir sem sagt þunglynd og kvíða. En það samt mjög algengt að fólk sé ekki með neinar geðraskanir samhliða þessum líkamlegu einkennum, þó að það sé mjög algengar en í almennu þýði. Þetta ofboðslega dýrt vandamál líka, það fólk með óskýr einkenni notar mjög mikið að heilbrigðisþjónustu og því alvarlegri og því fleiri sem einkenni eru því meiri notkun heilbrigðisþjónustu. Það ofboðslega þess tengist eðlilega mikið sjúkrakostnaður og það eru vísbendingar það að það sé mikil að sé ofnotkun á rannsóknum og meðferðum á því þess að er veitt þessum hóp. Og sko heilbrigðisþjónustan og sko úrræði samfélags sem eru nýtt fyrir í meðferð þessa hóps eru mjög mikil miðað við fólk eða hópa sem eru með skýrð líkamleg vandamál. Þetta mjög dýr hópur í samanburði við aðra hópa og það væri allt í lagi eðlilega ef við værum að hjálpa þeim, ef það myndi leiða til þess að fólk hefði betra. En vandamálið það að öll þessi notkun heilbrigðisþjónustu, hún virðist ekki vera að minnka einkennin og hún virðist ekki vera að minnka vanlíðanina að neinu ráði. Almenn læknismeðferð hefur sýnt sig vera frekar lítið árangursrík gagnvart þessum vanda. Og meiri sér vísbendingar það að þegar það vera að takast á við svona vandamál í almennri heilbrigðisþjónustu að það geti gert vandamáli verra. Og það kannski aðeins út fyrir það sem ég getum farið í hér í dag af hverju það Þetta sömuleiðis hefur tengsl við skerta vinnugetu og það líka ástæðan fyrir að vinna í samstarfi við virk. Við vitum að það fólk tekur meira veikind, fleiri meira veikindaleyfi með við samanburð hópa. Það oft lengri veikindaleyfi. Þetta hefur verið tengt aukna áhættu að verða atvinnulaus og ef þú ert með svona fjölvanda af útskýrum einkennum, að þá hættan á varanlegri örorku meiri, jafnvel þú tekið sér tillit til annarra þátta svo sem útskýranlegra líkamlega vandamála og geðrænna vandamála. Þannig þetta eitt og sér eikur líkurnar á varanlegri örorku talsverk. Eins og ég sagði áðan, þá hefðbundin læknismeðferð ekki árangursrík, en góðfréttunar eru þær að hugrun atferlismeðferð, það hefur verið sýnt fram á að hún virkar talsvert vel fyrir ákveðin undir hóp því einstaka starfanna greiningar. Þetta hefur skoðan talsvöld mikið á ákveðunum undir flokkum. Meðal annars hefur það verið skoðað við yðra ólgu, þetta mjög flott til dæmis internet meðferð í Svíþjóð sem hefur sýnt fram að mjög góðan árangur. Það meðferð oft auka lífsgæði dálti mikið, en það misjamt eftir þeim meðferðarformum hversu mikið þarf að draga úr einkennum sjálfum. En oft, þó fókusin sé á það að auka virkni og bæta lífsgæði, þá að oft á tíma sér maður að það einkenni fara niður líka.
Það sem gallin við þessi meðferðarform sem eru í boði núna og þau eru kannski ekkert voðalega mikið boði í Íslandi. Það í boði aðeins fyrir vefjagigtina en gífulega langir biðlistar. Það ekki mikið boði, þetta ekki mjög aðgengilegt hérna. Er að þessi meðferðarform eru byggð á ofboðslega sérhæfðum mótunum. Þau eru byggð á kannski bara mótil sem ætla að skýra yðrólugu. Bara mótil sem ætla að skýra ykkur annað sértæk vandamál. En það sem þessi fjöldi greininga svo mikill, þá veldur það ýmsum praktísku vandamál eins og bara það að þú þarft að vera með nægilega mikið af sko, þerapistum en meðfraðalum til að með nægilega mikla sérþekkingu til að meðhandla hópi. Og það erfitt í sko, starri samfélagum en það gífulega erfitt í eins litlu samfélag okkar. Og sömu leiðis, jafnvel þú ætlar að reyna að auka aðgengi með þeim að hópa, að þá... Sest getur bara verið erfitt að fylla hópa með hverju einni undirtypu. Okkar nálgun það sem við erum að gera til að bregðast við þessu þessi transdiagnostik meðferð eða blönduð hugrunaraðferð sem felur í sér, hún að hluta til, ósér það, hluta til ættu öllum hópum, óháð undirgreiningu og verður með síðan svona litlum bútum sem hægt að byggja ofan á þennan grunn sem þó sérhæfði, ætlaður sérhæfðar undirgreiningum. Það þó að sé ofbúðslega margt líkt með þeim, það mjög margt líkt með þessum þá líka ákveðin hlutur sem eru óleikir og þarf að taka á sérstaklega. Og þessi meðferð byggir á hugrænu líkani sem var nýsett fram af þessi Salkovskis, Pól Salkovskis sem einn af rannsóknarhópnum og raunda hérna stendur einn pressunum kom út í febrúar held ég, núna, í tímur sem heitir Behavior Change. Og hún einmitt gengur út af það að það vera að skoða þetta samspil milli líffræðilegra sálfræðilega þátta, milli aðstæðna hugsana, tilfinningahegðunar og þessar líkamlegu einkenna. Og þá það búið. Náði ég þessu tíu. Takk fyrir.